Gan deg Yiwaquren deg Tubiret. D acu kan, lemɛinṣra-agi mačči d lemɛinṣra n menwala. Lemɛinṣra-agi d tin yewwin arrazen imezwura, neɣ les premiers prix, ula deg wannar agraɣlan, au niveau international. D acu kan, uqbel ad d-nemmeslay ɣef lemɛinṣra-agi, walit kan zzit-nsen. Walit ula d ayen ideg ggaren zzit, ama d tiqerɛatin, ama d tibbaḍin-nsen, kullec yettwaxdem s les normes internationales. Amek ala, imi d nutni i yewwin amkan amezwaru. Walit kan dɣa lxir n zzit-nsen. Iɣuraf, zzit, zzit. Iɣuraf, zzit, zzit. Icebḥen, i s-d-yuɣalen i Mastia. Tagi, ad tt-neǧǧ i Yennayer. Yennayer amezwaru n Mastia, s zzit yufraren. Zzit uzemmur n Olia Algeria, neɣ Olial. Ccɣel yelhan, yesɛa imawlan-is. Slewt-as dɣa. Bon, la Vierge Extra, c'est une huile. Zzit i ifazen akk di zzit uzemmur, parce que zzit uzemmur nezmer ad t-nklassi en trois catégories. La Vierge Extra, le taux d'acidité-ines entre 0 et 0,8, 0,8. La Vierge, la normale, c'est 0,8 alma d 2. C'est 2, tasawant qqaren-as la courante. Mais la Vierge Extra, d acu d lfayda i tesɛa? Le taux d'acidité, déjà, il est minime, il est très, très riche en antioxydants, akked les polyphénols, akked les phénols, l'acide oléique, et c'est-à-dire, zzut i ɣ-inefɛen, ayen akken les polyphénols yenfeɛ les antioxydants, ɣef la peau, ɣef temɣart, dagi, am akken ur yettuksidi wara le corps-ik. Donc, c'est un jus de fruits, donc, azekka, tura ass-agi, ad d-neddem aɛeqqa uzemmur. Ilaq ad t-id-nawi si ccejra. Ilaq ara ad t-nebbimi, ilaq ara ad yeṭṭasi, yettma, xaṭer mi ara yeldi akkenni, ad t-kecmen, Rebbi lbɛid, llan les microbes yezmer wa ad yexdem tacekkart n l'engrais, l'engrais-nni ad yejbed uzemmur-nni, yiwen yezmer ad d-yawi iban d acu d tacekkart n uẓiwa, acu d-yawi deg-s, donc asmi ad yejbed ur s-d-yettekkes ara. Lemɛanṣra ur tesɛi d acu yezmer ad s-texdem. Nettat ad tessired kan. Donc leḥwayeǧ-agi, la Vierge Extra, il est reconnu même di le monde entier, tura rran-t, qqaren-as entre 0 et 0,4, c'est-à-dire udren-d, bɣan ad lḥaǧa ara yelhun mliḥ, rran-tt-id ar 0,4. Dagi, tagi, ma ara tafeḍ taux d'acidité 0,1, dagi, tettwaliḍ akka 0,1. Donc c'est le premium quality. C'est la qualité supérieure. Ṣaḥit, tanemmirt-ik.